السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Тахана со волчу хьошалла веана Джамбулат ву, Сулейман. Хаза оха гӀаш а кхетта, кхоана Дала аьнна, Ӏабуллуш мархий бутт бу, оха кӀезиг хан яккха, самукъа даккха, къамел дан гӀаш а кхетта тхо. ТӀаккха вай къаман латташ йолу ситуаци лаьцна цхьа ши дош ала безам бара тхоьга. Дехар дара тхо, цу къамеле ла а дийгӀа, дика цунна анализ ян, цхьацца дешна придираться ца деш, иза къамел тардаме лацар. АллахӀ раьза хуьлда шуна, Джамбулат, дош дӀахӀутту аса. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду, махкахой. Шамил жимма царнах кхеташ, кхана марха ду лоцуш, хьошалла веана, оцу кхуза даьлча. Дала сагӀа гӀо дойла Шамил, хьошалла ди. Кхин бу тхоьца накъостий, иштта тхо вистхуьлуш ву. Шамилс аьллачу хьокъехь, цкъа ши кӀира дарий вай, кху кӀира хир ду вай ши вистхила ваьлла, видео язйина. Хьо кхуза Брюсселехь митинге вахара, гӀалгӀай митинге вахара. Цига вахале, соьга дагавелира хьо вахар. Кхин накъосташ дагавелира, накъосташ дагавелира. ТӀаккха вай реза а долуш, иштта вахана а вара Шамил цига. Юха видео яздинчул тӀаьхьа цхьа технический накладка хилира вайшинна, батарея чекхъяьлла, цхьа йолу запись ах хадна йолуш. И цхьа бахьана дара, шолгӀа бахьана, маслаӀате хир дуй те аьлла, и видео иштта нахана тӀе ца йоккхуш, йитийла, йийца яза а йина. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀинца кхин марсадаьлла хьадогӀуш ду, юха Шамил вуьйцучуьра сецаш вац. ТӀаккха цхьа тхуна бехкаш до, дешнаш керчаш до, шайн кепара кхетахь аьлча дона. Цундела стаг ша-шех дуьйцуш товш ца хуьлу, оцу ши ваша ву, бусулба, ши накъост ву юххе. Цундела суна Шамил хьокъехь иштта ала лаьара юха. Барт маршоца тобанна юкъахь вац Шамил, делахь массо а хенахь тхуна дакъа лацар чӀогӀа доккха хуьлу, барт маршоца еш йолу мероприятешкахь чӀогӀа доккха дакъа лаьцна Шамил даима а дона. Накъост вуй хууш, Шамиле боккхуш болу бехк тхоьга а боккху, иза хила ца кхеташ стаг ву. Делахь цхьа адамаш цхьа бохбеллачу хенахь, эр ду-кх вай, церан хабар дохделлачу хенахь, цхьа хӀума диждитар гӀоле хеташ, хьан сан хӀинццалц а вист ца хуьлуш, Шамил хьокъехь. Хьалха вистхила волуш, Шамил ца дитахь, иштта нах ца кхета. Со хӀун аьлла, стагегара, Шамилега къамел цхьа хеттарш дечу хенахь, тема лазаме ма ю вайн, юкъа питане лазаме тема хуьлу цунах тахана, къуьйсуш ерг бахьана. ТӀаккха Шамил массо а хӀуманах жоьпалла волуш санна, кхуьнга хеттарш дар нийса ца хета суна. Оцу митинге воьдучу хенахь, и митинг хӀуъа аьлла кхайкхина велахь, вайн юкъа маслаӀате хабар дийца вахана ву и цига, маслаӀате хабар дийцина хьавеана ву Шамил. Шамилега цхьа хӀуманах хаттар деш делахь, жоп доьхуш делахь, именно цо аьлла долу дешнашах дан мегар ду. Общий оцу митингех, цуьнан организаторшех хеттарш дан мегар дац, соьга хеттарш. И цхьа агӀо яра суна билгалъяьккхина, именно шен Шамилан хьокъехь. Оцу Шамилан хьокъехь долчунна цу тӀехь кхин гӀо хир долуш цхьа хӀума ду вай. И хӀинца йолу проблемех кхетар тоже цхьа дина дийца хабар дара сан цхьа. Ингушский тема ю, тахана йоьдуш. Со а вай цхьа нах ду, вай цхьа къам ду аьлла, жайна яздина, цуьнан автор ву со дуьйна. Мы единый народ аьлла книга евзаш ю, тӀаккха цунах а нийса ца кхеташ берш бу, нийса кхеташ берш бу. Делахь суна тахана хӀун ала лаьара, хӀинца цуьнан автор волуш, аса цкъа а цу тӀехь исторический факт чаллачу хенахь акценташ сайн кхетам болуш, сайн ца кхетам болуш, ца хууш, цхьана гӀалат велхало а сахь дац ца дуьйна. Ну, сайн кхетам чохь волуш, вайн юкъахь маслаӀате хуьлу агӀор бен формулировка шина яц аса. Аса бехк боккхуш балахь, дӀаяханчу историяхь, оцу вайн юкъа питана деш йолу отдельно тобанаш хьахийна аса, масала, Наьсарехь болу, масала, гӀазкхийн Ӏедалехь болу, цхьа нах хилла, уьш аьлла аса, политсектанты, кхин ингушский народ ца аьлла, я все ингуши ца аьлла. Мелхо вай гӀазкхаша вай переиграть дина, вайн юкъе гӀалаш цӀурбелла олий, питана дан аьтту баьлла церан. Вайн нийса лелхийнехьара, вайн политика, цу хенахь маьрша пачхьалкх ма хилла и ма нах. Царна политика нийса лело хиънехьара, может быть, гӀазкхашера карахдер дацара и лело дан. Но суна цхьа хӀума ала, иман диллина нах ма массо а хенахь хилла, гӀалгӀашна юкъе, нохчашна юкъе, отдельно юрт хилла, тайпа хилла, цхьа кӀошт хилла, я цхьа отдельно цӀа хилла дона шен нах. Дин къомо иман диллина цхьа условно яхкина хенаш ю уьш, нохчийн къам, масала, Бершех веанчул тӀаьхьа дерриг къам бусулба дӀахӀоьттина волу. Иштта Кунта-Хьаьжа ГӀалгӀай чу ваханчул тӀаьхьа дерриг гӀалгӀай къам бусулба дӀахӀоьттина волу. Суна цхьа хӀума ала, ГӀалгӀай бусалба дин и Кунта-Хьаьжа кхаьччул тӀаьхьа нохчашна гӀалгӀашна юкъе цкъа а вовшах латар хилла дац. ТӀом бу хьуна, чӀира хӀума массо а юьртахь хуьлу, гергарчу наха юкъахь хуьлу. Амма тӀом хилла бац гӀалгӀашна, нохчашна юкъе. Вай бусалба ду аьлла дӀахӀиттинчул тӀаьхьа. Иштта хӀума ду и дин, Дала вайна доссийна долу, мостагӀашах вежарий беш хӀума ду и бусалба дин. ТӀаккха тахана хӀинца вайна юкъе кегош долу хӀума, вай кхин цкъа лата кхерам болуш, уггар вайна юкъе доза кхерам берг, и хабарш дийцина, дийцина, оьгӀаз дахана, дахана, вайна юкъе цӀий а Ӏанахьа, и хӀума чӀогӀа кхераме хета суна, масалан, боху. ТӀаккха вай ши къам хеташ берш бу, вай ма тахана, аса 2004-чу шарахь яздина и жайна. Аса цу хенахь йиллина цхьа формула юкъа догӀана, иза гӀалгӀашна юкъахь и къобалъеш нах карабина суна. Къобал ца еш берш бу, нохчашна юкъахь бу и къобалъеш ца еш болу нах. Делахь и формула, вай къам цхьаъ ду, республика шиъ ю. Вай дӀабахана болу паччахьаш, вай реза долу бакъ паччахьаш, и бакъ йолу, маьрша Нохчийчуьра пачхьалкх хилла ши, дуьххьара республика Ингушетия кхуллуш тӀаккха цуьнан коьртехь хилла Аушев, оцу хӀуманна иштта кхетам болуш хилла аьлла, церан цӀарах хӀума алам ца хӀутту, делахь, цара лелийна политика цу формулица йогӀу аьлла хета суна. Цхьа къам, ши республика. Вай и хӀума лар ца дахь, вайна тӀехь вай мостагӀашна даим кадер ду. Хьалха заманашкахь кадаьлла вай декъа. ХӀинца вай ши республика хила яьлла вай. Делахь вай къам бохург доха ца дахь, вай мотт цхьаъ хилча, вай дин цхьаъ хилча, хьалха и дин дара вай декъаш дерг. Дин цхьаъ хилча, тӀаккха цӀий цхьаъ хилча, вай тайпанаш юкъахь цхьаъ ма ду вай юкъахь, дехьа сехьа ду вай. Вай къийса хӀума дац, тӀаккха тахана гӀалгӀай общество юкъахь, сан кхетамехь, хӀокхул хьалха цкъа а ца хилла долу хьелаш хӀиттина тахана. И хӀун хьелаш ду? ХӀокхул хьалха, масалан, вай доькъуш долу политический элита, ингушский элита юкъахь хиллехь, вай цхьа хан яьлла, в 30-е годы, дуьххьара и национальная интеллигенция кхуллучу хенахь Мальсагов Заурбек, Дошлакъо, цара вай на самом деле условиш цхьаъ йолуш, мотт цхьаъ болуш, диалекташ бен йоцуш, шиъ литературный мотт хӀунда кхоьллина аша? Цхьа йозан литературный цхьа мотт бу, цхьа норме ешар бохуш. Реза бацара, даже больше с ингушской стороны было, гӀазкхийн маттахь аьлча, инициативы работать в плане языка, литературного и культурного объединения, инициатив даже было больше с ингушской стороны, чем с чеченской стороны. Ну, муха делахь, гӀазкхийн коммунистчеран политика, по национальной политике церан интерес ца хилла вай цхьаъ, цара вай декъа интерес хилла, как у царского. Ну, церан более изощрённый хилла, воспитывая уже как бы культурную интеллигенцию, цара и воспитать. Ну, а со временем партийная номенклатура, хозяйственная, короче, номенклатура, так, культурная номенклатура, уьш диъна яьлла, республики чам кхетта отдельно шайн бюджет ду, шайн развивать еш ю. После этого насильно хоьттуш цхьа хӀума а долуш, я нохчашка, я гӀалгӀашка объединить бина. Этим самым ингушскую вот эту номенклатуру расширили свои базы, базисы. И у них вот цей лейтмотив поведения, мышления, вплоть до 92-го, 1-го года, когда СССР развалился, начиная, и потерян республика хилла церан. И деглазам хилла, хьалха баьлла. Суна хӀун ала лаьа тахана хӀинца оцу митингашна хьан тӀе вогӀуш, аса дегӀ дийцахь, суна къинтӀера довла. Цундела это состоялась, эта республика, да, нохчаша дӀакъаьстича, это была как бы цхьа дӀайиллина момент хӀума шайн. Аушев ша ма олий, то, что в 92-м году случилась трагедия в Ингушетии, это было направлено на втягивание Чечни в военный конфликт, да. И сам Ельцин был заинтересован в создании отдельной республики маленькой, именно потому, что вот нужен был такой вот конфликт, как чеченский, как-то вот и втянуть-то в дин, разъединить, всё время вот использовать его было. Когда у них церан ситуация тоьллачул тӀаьхьа, всегда объединяли. И вот хӀинца Чечня находится там, дӀалаьцна, тӀом бина, 300 эзар адам дийна, шиъ масштабный тӀом бина после Второй мировой войны, самый масштабный конфликт в Европе был, да. ХӀинца цига лаьтташ Ӏедал ду церан дона. И сегодня, в принципе, царна оьшуш яц республика. Юха дӀаяккха гӀерташ бу. Со мишта ван вал, вот пускай и митингующие, лидеры митинга, пускай они имеют, имеют разные мнения, что, да. Там есть такой персонаж, который нохчашна хьахийча бӀаьрг ца хьоьжуш, как Абадиев, да. Там есть другие люди, да, Барахоев, Муцольгов. Разные политические взгляды, мнения, бу уьш. Их всех объединяет одно, дӀаболуш хенахь, муха болабеллехь, почему Шамиль кхуза хӀума лоьху? Когда гурахь дӀайолчу наха с чеченской стороны цхьа реакция яцара, цӀахь и хуьлийла дац, но кхузахь Европехь я ма яцара, я лично призывал наших историков, ингушскую сторону через Шамиля и других общих знакомых призывал. Давайте, дари Шамиль иштта ваха. Мосуз бен вене, Ӏийсаг бен, круглый стол дистхилийта, валлахӀи, вай хабар дийцар бен, вай ваховшар бен, вай хӀума дийцар бен, чекхдоккхур ма дац бен. У нас есть точки соприкосновения, есть точки разногласий. Но мы должны искать точки соприкосновения и находить общие решения. Находить ещё бахарха. С гурахьа нохчийн агӀора цхьа реакция ца хилира ма даддича, гӀалгӀайн агӀора ца хилира реакция. Но тахана, когда Шамиль уже шёл на этот митинг в Брюсселе, ситуация кхера ала вац, вот я до дех къамел хьадиэс, уже эти митинги провальность гуш яра, что цели не достигнуты, уже нах цу хенахь дӀалаьцна бу, чубоьхкина молодёжь ма ю цига тӀаккха. И вайна гӀиллакх ду, стаг мел харц хилахь шен ваша, и эшна волчу хенахь, даже цунна халахетар ма ала хӀума волуш ду. Хьалха, когда он шен дог тохка йолчу хенахь, цхьа хӀума цо харцонца дуьйцучу хенахь, цхьа нийса ца кхетамца. Может, нийса хир ву иза, но хьуна нийса ца хета, я цунна хьо нийса ца хета, оцу хенахь дийца деза и хӀума. Но кӀелвисинчу хенахь цу стагана гӀо оьшуш хьан ду. Цу хенахь юххе дӀахӀотта, хьан арабаха, и нах хьан хеца, чу ма бохка, царниг мирный протест аьлла, кхин цхьа гӀо лаца дезаш, или хотя бы промолчать дан дезаш положение хьан, цхьа жима нийса ца йина аьлла хета суна реакция кхузахь нохчийн вежаршна долу. Цхьанна халахетарш дан лууш, цхьа нехан юкъа цхьа тӀера дитта юкъа лууш вац ца ду, но ас иштта общий араяьккхина видео яцахь, личных контактах, разговорах, вот всё это время дуьххьара митингаш Европе Ӏуьйреш дина, нохчийн агӀор сайн накъост массаьрга иштта ма е и тайпа реакция, ма е, цхьа жима собаре хила хӀинца. Хьалха вай хьатӀенехь хӀинца вай собаре хила, хӀунда аьлча тахана кху ситуация хӀоьттина именно в ингушском обществе, денара хьан тӀе вогӀу со цунна, что наконец-то идёт цхьа осознание, когда цхьа ког баьккхина, массо а инстанци постучаться дина, массанхьа отпор получить дина, кху отношению, гӀалгӀай хилчи, нохчий хилчи, ва мила хилчи а ду хьуна, если цхьана хаа дезаш дара лидерам протеста, что если на Болотной мирный протест яра против власти, чекх ца ялийтинехь, что цхьа мирный протест чекхдолуьйтур йолуш бац. Но тем не менее, вот, попробовали, да, свои, может, да, и сегодня, по крайней мере, через этот шаг практически убедились, что цхьа хӀума цу России чу ду хьуна мирный протестом шен праваш добиться дан кхидӀа аьтто бац, и что хьалха 91 году нохчаша маьрша пачхьалкх кхайкхочу хенахь, и хьалха хилла йолу история осознать дина, иштта кхайкхина ю. Естественно, так, гӀалгӀайн агӀор тоже было мнение, что это бесполезный шаг, что всё равно там добиться успеха невозможно, но 96-й год показал, что можно барт получить, добиться успеха. Опять барт ихча, хӀун хуьлу, опять мы видели, да. Низам ца хилча махкахь, низам ца дича хӀун хуьлу, мы видели. Маршо яккхар ца тоьу, маршо отстоять ша некъ бу. Маршо яккха хилира вай, но достижение отстоять, чтобы порядок навести в республике, цхьа единой идеологии подчиниться и действовать по единому плану. Это нам ещё предстоит, да, ну, иза далур ду вай къоме, да, вай барт хилча, да. Так, пока что вот в ингушском обществе есть интеллигенция, которая имеет свой политический опыт на протяжении 200 лет отношений с Россией. Но сегодня уже два гуш ду, там Ӏийса Тичоев, Хьамзат Чумаков, кхиболу Ӏелим нах, цара беш болу болх, так, 20, почти 30 лет Ингушской Республики результаташ дуккха осмыслить болу хӀумаш елла ингушского общества. Тахана суна дукхах хеза хьуна цӀера, хӀинца вай хӀокху гурахь митинг шира вай, гӀалгӀай студенташ дӀалаьцна. Да, цул тӀаьхьа иштта хьоьца а йина контакташ, хьайн гергара стаг ву цу юкъа, соьца контакташ хилла. Ас ца боху цу юкъе, массо а дика ду, шера ду, цхьанна юкъе дац, я нохчийн общество юкъе дац конфликт гражданский, мощный конфликт ю вайн юкъахь йоьдуш, идейный конфликт ю вайн юкъахь йолуш. Но сегодня уже в ингушском обществе тоже дӀайолаелла процесс. Если хьалха вай как племя ду, оцу племя ду, племенное мышление олу цунах. Когда не политическое мышление, не мышление нации, а именно племенное мышление. ХӀуъа динахь са племя олу так ду. Как ацера асабия има ду, Ӏарбоша именно шен племенаш ду, ма хилла, хьан муьлха племя олу. ХӀуъа динахь са тагана нийса ду боху ма. Тахана и преодолевать деш ю ингушское общество. Хьан гуш ду, сегодня есть уже плюрализм разных мнений, там есть разные дискуссии, общество началась, да, обсуждение. То есть тахана именно создалась, вот, и тахана заметить дан хала ду, уже тӀехдаьлла долу хӀумаш дийцина долу дела вай, 18 век, 19 век, Абадиевс хьааьлларг, дӀааьлларг, а сегодня нужно заметить то, что Позитивно. ХӀинца гучудаьлла хӀума ду, вот хӀинца, может быть, впервые. И гучудаьлла хилча, тахана хӀинца хьоьга ма бахи, хьан накъосташка дона, вайн эшам эшар дона, а мичахь бу цигахь нохчий тӀе тоже меттиг дона. Даже сан цӀе яьккхича а дона, цо иза бах, суна ца хета аса иштта, харц хӀума бохуш дона, но цо меттиг ца буьту вайна аьлла хета. Я со готов я к критике, да, даже если сан галваьлла хӀума аьллехь, суна-м лаьа дона, вай цхьа къам сайн хетар тера, и цхьа къам ду боху хӀуманна, если вай дискурс йолуш елахь, если цхьа точка опоры езахь, елла лаьа суна дона. Со цхьана хӀуманна тӀехь харц велахь, юхавала лаьа суна дона. А иштта елчий бен царна дискуссия, меттиг, тӀетовжа меттиг елчий бен дона, нахана тӀебахка меттиг хир яц. Конечно, уже 6 бутт баьлла. Да. Даже не, дукха баьлла, с сентября месяца уже цхьа 8 бутт баьлла, я история дӀайода. Да. Но цхьана меттиг бӀаьргена яц, и суна бӀаьргена яц, я цхьаннен бӀаьргена яц, иза меттиг, я нохчий, гӀалгӀай цхьана, цхьа Ӏедал доцуш, цхьа хӀума ду, просто Шемал, да, бехк ма биллиш. Хаза дина, вахийна, Ӏахайна, къамел деш, фад вайн юкъе дара. Да. Фад вайн юкъе дина, ца дезар фад, вайн дезар фад, вайн ца дезар фад, дӀадохкий вай иза. Дезар дуттур ду вай, ца дезар дӀадохкий вай. Аз иштта аьлча, халахетар дий хьуна, аз а дац, ну, масала. Да. Вот иштта, элементарно, цхьа круглый стол я. Цхьа а ца дича, иттаза дича дина, новкъа дац, иза круглый стол или дискуссия или, ахайна, хаза дина, ваша. Кхин къамел де деза. А дина цу интернеташ, иш къамелаш деш, из ненависть, из хьагӀ дина, распространять деш, дагачу дина, из дӀачӀогӀдеш. Из дина бакъдолуш ямарт хӀама ду. Ямарт хӀама ду, стагана къаман ямарт хӀама ду, цул совна дин ямарт хӀама ду, стагана. И бусалба дин дина ослабевать деш ду шо. И из къиш къамелаш бахьана долуш, стагана, из Кавказе. Шамил, со бах, хӀинца гӀалгӀай историяхь разный хӀумаш хуьлу, но если именно политическая элита победила, цхьа пророссийский хьалха заманашкахь, царское время тӀе, тахана из дин гӀалгӀай къоман тӀехь ма даьхна бах Шамил, цундела тахана динехь ма бу нах бусалба. Дер бу, дер бу. Тахана вай бусалба дин ду. Динехь хилча, тахана царна, они не отвечают за ошибки предков. Тахана, ну, если их обвинять и потыкать этими предками. Яхье вол. Да, яхье вол, иштта, и хӀума ма де бах, со нийса хета тахана, да. Нет, к тому же, тахана гӀалгӀай къам, гӀалгӀай Ингушетия, ингуши гӀалгӀай къам яхье, ама, да, тахана составлена из множества тейпов общества, которые совсем недавно были даже более как бы ближе к чеченским, там, ну, иштта даккхой. Тахана, опять же, ближе к чеченским аьлча хуьлу вай, цхьа къам долуш уже даже къасталуш, но я имею в виду, тахана орцахой, масала, тахана дукха орцахой бу шайн гӀалгӀай бан яхаш. Убеждённо гӀалгӀай бан яхаш бу кхуьш, ви? Тахана, например, орцахой даиман ю, цу гӀазкхи дуьхьал тӀом бина бу. Би иш? Дер бу. Ахь тахана, ваха, ваха, тахана вахаш ву гӀалгӀайчу, например, а ол, хьан дай даиман ю гӀазкхи сани бар. А цун, и как раз орцахой ву. Ахь цунна халахетар бу, да, а цхьа шолгӀа ден харцо ю цӀа, аьлча цун дай наоборот дӀакхелхина бу цу гӀазкхи дуьхьал. Дешне бу, тӀерлой бу, эккхий бу, чӀинхой бу, гӀалгӀаши бу. Шайн хьаболар, шайн тайпана ярташ, Нохчийчохь йолуш тайпанаш ма ду, гӀалгӀаши болуш бу нах. Да, даже кхибарш, например, гӀалгӀай, уже до того ден, вай цхьа къам долуш, цхьа нах долуш, Сибре цхьаьна а даха долуш, дерриге общий долуш, вай уже ден просто смешанный ду кхой гаргало. Хьадовларца гӀалгӀай дай, ду кхой нохчий, масийтта, ма общество ду кхой, шай-шай диалект йолуш. Церан дай ша берш а дӀа ойла йича цхьана чӀожера хьадовла ма бу уьш, с одного, в принципе, ущелья, с одной горной котловины ду, разойтись, иза дуккха цунна предание шу тӀаккха, тахана ДНК исследование йича цо доказывать до, что, в принципе, там цхьаболчара по-разному дуьйцу хӀума ду, Ӏилма девзачарна дика хуур ду иза. В общем, хьо гена хьаьжча цхьа къам ма дац и дона. ХӀинца вай олу, бухара цӀена тайпанаш, тӀедехкина тайпанаш олу. Цхьана хенахь къам даим ма ду уьш цхьа разный шина нахах, шина нахах, иштта кхаа нахах, виъ нахах, цхьа гӀовшах а кхетий. Цхьана хӀуманна тӀехь хӀуттуш ма ду иза дона, цхьа гергало тасалой гӀовшах дона. Наци хьо? Да, цо наци иштта хӀуттуш ю иза тӀаккха. Вай тахана коренной дерг, может, 1000 лет назад цу юкъе хир ду цхьана хенахь, цхьа как какие-то комбинации этнические дона, шу гӀовшах кхетта. Цундела и хӀума ша тахана дита-дитина вай, в принципе, вай цхьа къам ду дона. Ах, сегодня тахана политический вай путь шиъ хиларх, если вай гергало доха ца дой, къоман гергало вай доха ца дой, тахана единый цхьа политический платформа каре проблема яц. Аьтту бер бу. А тахана иза вай хадой, тахана хӀинца вай цхьа нах бу, ХӀан, цунах цкъа а хӀуъ долуш дац, цкъа дӀадохийта деза, до конца дӀахадийта деза. Хаддаьчул тӀаьхьа бен вайн нормальный, равнозначный къамел тӀедас. Суна иза хьекъал долуш хӀума ца хета суна. ДугӀу дийш яц, бусалба дингахь да, дӀаоттина долу хӀума догӀу дийш яц, наоборот, таде деза. Къематдийнахь тӀедогӀуш хӀума гича дийнахь, хьан карнагахь санна, иза хурмин дийнахь, хӀокху семенаш. Да, любой. Иза хӀума дӀаделла йохку, да, къематдийнахь тӀедогӀуш хӀума гича дийнахь дӀаделла йохку. Да. Хади, пайхамар, алейхиссалам, аьлла, дӀаделла ас, къематдийнахь тӀедогӀуш хӀума гича дӀаделла ас. Значит, иза фу ду, любой хӀуман конструктивный хила деза бусалба динца хьо вале нагахь. Бусалба динца хьо веза веций, хьан безам бар де, амма де бусалба динца хьо вале, конструктивный хила веза хьо. Яра латташ де, гергарло латташ де, Аллахо дӀахӀотта еза гергарло. ЦӀий гергарло я вайн юкъе, цу хьалха, цу чӀогӀа а дара, дин гергарло ду вайн юкъе. Иза дина нагахь санна, хӀинца вай лар ца дой, тӀаккха дина хам бац. ХӀинца вай шо кхийна Ӏаш ву-кх, вовшийн къамел деш ду хьуна. Вайшинна юкъахь цхьа переводчик вац. Таржим олу, таржим вац ду хьуна, цхьа ду хьуна. Цхьа къам воцу, шина стага иштта къамел дойла дац, тӀаккха диалекташ нохчийн къоман юкъахь тахана, аьккхий бу шай, къаьсттина гӀалгӀачу хир бохуш болуш мотт бу церан. ЧӀебарлой бу цхьаннех тера а боцуш. Ша кепара хаза хета суна чӀебарлой мотт. Машалла, массо а Дала кхоьллина диалект ю вай, вайнехан диалекташ массо а хаза ю. Хьуьлла Панкисехь ду хьуна бехашара. Общий маьӀстхой ю цара, разный цу юкъе, нашхой, дишни, массо а бу цу юкъе. Дуьхьал дӀабаханарш маьӀстхой бен бу, маьӀстхой, церан шай диалект ю. Теркйистехь берш, иза нохчмахкахой болушехь, церан шай теркхой диалект ю. ТӀаккха иштта ду вай ду хьуна, шотай шай диалект ю. ТӀаккха орстхой шай диалект ю. Вай делахь шадерг вай цхьанах ду вай, цхьа къам ду вай. Вай къийсалур деза, вай къаьста деза ца хета суна. Тахана орстхой хьалаьцча политика ю, дехьачара, сехьачара, гӀалгӀашна юкъе бу, нохчашна юкъе бу, шорта ду хьуна. Церан политика дика хета суна ду хьуна, барт хуьлу политика цара йоьчу, ма къаста бац царна, цхьана а дика бац царна. Иза шаьш тӀе ду бац царна, нохчашна, гӀалгӀашна юкъе. И церан политикана реза ву со чӀогӀа. Барт хуьлу политика ю, цунна чӀогӀа реза ву со. Дала аьтто бойла, басо вай, вайнехан бусалба нахана Дала иштта и тайпа ойла даг чу йоссийла, тӀаккха вай цхьа стаг адамаш ма дуй вай гӀалат долуш. Стаге цхьа даш тӀехь гӀалат ваьллехь, и стаг и дош бахьанехь харц кхета а ца лаьцна, нийса кхета, варта веза стаг соьга хаьттича. Цхьа делахь, шолгӀа делахь, и даже бакъал галваьллехь, цунах цхьа харцонах дезар а ца деш, бакъонна тӀе вала гӀорта веза. Вай цхьа сих ду ховш хӀума. ХӀинца тахана вай хӀара кхидӀа гена далийта. Вовшах вайна кхин мотт ца карабахь бийца, адамийн мотт буй. Хьабахахь, цхьа керла дийцарш доху вай наха, юкъе хьал хилла а доцуш дара, вайна цӀа а хеза доцуш дара. Нохчийчу ваша хир вац, хиричу лулахо хир вац боху. Иза мел зуламе харц къамел ду иза. ХӀинца керла юкъадевлла ма ду уьш, хьалха дан ма дацара уьш. ХӀокху заманахь баккхийчара дийцар бохуш. Валлахь, ца дийцар. Дуьйцийла ма дац. Да, ца дийцан, я нохчаша ма ца дийцан, хӀинца вайна хезаш долу хӀумаш дуьйцу, гӀалгӀашна лаьцна дуьйцуш долу хӀумаш. Масане дуьйцуш долу. Уьш хӀокху замано на потребу дня олу гӀазкхийн маттахь. Тахана хӀокху питанан тӀекхуллуш, тӀетадеш хӀумаш ду уьш керла. Хьал хилла а доцуш ду. Вай дай иштта осал ца хилла ду хьуна. Иштта осал хӀумаш ца хилла вай дайшкахь ду. Дала мукъалахь вай тешаш ца хилла. Диканиг ойла лаьа цо вай дайшкахь ду. Вониг ойла ца лаьа вай. Цундела и хӀумаш дита а дити, ша алчу диканиг ала, вониг ма ала тӀаккха. Тахана къуръан алийта гӀерташ бу аша хьалха заманашкахь. Ӏуьйра маса да хийцавелла хила веза. 1810 годехь Дельпоццо язйина договор. Маса да хийцавелла хила веза цу тӀехь? 10 да хийцавелла Ӏийр вуй ду? 10 дас хьалха бина йолу цхьа динехь а воцуш цу хенахь ма-дарра дийцича ду. И нах динехь хила ма бац цу хенахь. И договор язъеш берш. И цхьа ду шу, цхьа дакъа ма дац, цхьа дакъа бен дац, цхьа дакъа ма дац. Насархой, Насар чу бу-кх уьш, берриг насархой масуьттаза гӀаьттина бу. ХӀинца гӀаьттина бу аьлча ца мега, уьш ма шайгара бакъонаш хьаяхча гӀаьттина бу. Бакъонаш хьаяхале ма гӀаьттина ду хьуна. Цу Ӏедал кӀел хьабола гӀоьртина. ТӀаккха казакаш дуьхьал дисина, лам тӀе шайн доьзалш, ворданаш тӀе а вовшийна, оцу гӀазкхийн Ӏедална дуьхьал бо хьалабоьлхуш совцабина. Насильно под российскую пушки, под крепость хьабалийна вахьавшина. Деза а дезаш, гӀазкхийн Ӏедал ца Ӏийнаш ма буй цига ду. Ламанца беш, тем более, цкъа, Эбаргаш мел хилла. Эбаргаш хилла, муьтӀахь хилла бац тӀаккха. И дика агӀонаш елахь, диканиг йийца еза, вон агӀонаш елахь, къайлаьккха мел ю, къайлаьккха еза, амма кхетамхьара, цхьамма кхетам балархьама дийца мегар ду иза, тӀехтохам ца беш. Хьажал, хӀара хӀума даьлла вайгара, хӀара нийса дац, ну, Юм шега гӀалгӀешка, цхьа общественный церан деятельшка, и хьаала шайн кхетам кхиийта беза, метта бита беза цара. Тахана и тӀетеӀош, метта тӀетеӀош, и ала баьхча, яхье ваьлла, шайтӀа меттах даьлла, цхьанне стага эр дац иза. Суна ца деза тахана, суна ца деза къаман шо даима верноподданный хан ди, шо ден гӀазкхашца хан ди, тхо даима ден геройш хан ди, шо нах яцар я. Суна деза дац, цхьанне деза дац. Та тахана воккха саг вали, шаьц кӀезиг мукъа ден представитель саг вали, наоборот, цо юкъе ден маслахьат деш. Пайда болчу чӀогӀа дӀадерзе ма деза. Суьйли эршка лай лаьттан ду шу баьхча. ХӀа? Не деза нохча. Ца деза, вот. Харц ма ду иза, Ош аьлча хана, хьавел ол, дӀавал ол, хьаялуз ол гӀалгӀаш, например. Нохчашта ол хьало, хьая, там, диалект. Иштта ол, да, более, ца мягко ол. А гӀалгӀаш иштта ца приказном тоне ол. Иза да, хьан, шен юкъе лай ханна пӀя. Вай иза вакъа мел да, иза вай ца аш децари вай де. Нагахь санна вайн тхуна юкъе лайш хан болине, шин баркъаш да, то же самое да. Валлахи, Шамил, и хӀумаш вай лехьа а деш, вай тӀехь мел детта, вай барт хир бац. Если вайн юкъе цхьа хӀума доьжжехь, вайн юкъе новкъарло, вайн юкъе доьжжерг хӀун ду вообще да, политик ю. Кхин цхьа хӀума дац, политик хӀун ю? Политик къаьстина вай 19 векехь. Ну, и политик вай аьлла, вай тӀетӀур ю, вай къоман бух ца бохабахь. Вайн юкъе марзо, ай марзо еш ерг хӀун ю, дин ду. Тахана иза дин, цига цхьа, Дела къинхетам бу тахана дин цхьаъ долуш. И динна хьажал уггар боккха толам вайн юкъахь хӀун бу? В итоге вай дерриг а бусулба хила дӀахӀоттар ду. Вайна цхьаберш бусулба а болуш, вуьш керста болуш, вай диснехьара, вай тоххара вовшах тӀаьхьакъаьстина хир дара вай. Алхьамдулиллах, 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 Дела къинхетам бу, тахана вай дерриш бусулба долуш, хӀо дине хьадаьхкина. Тахана цу дино билгал Ӏама ма долий де. Гаргало хьанца леладе деза, мостагӀалло хьанца леладе деза, бусулба нахана хало тӀекхача хӀун леладе деза, хӀун леладе ца деза. Дерриге дуьйцуш, Ӏадила ма дийса, долуш ма дийса. А иза даггара доцуш ду де. Тахана 18 баьждиг ду Ингушети, масала. Ахьлу сунна вал джамаӀа акъида долуш, дуьйцу дуьйцуш де. Ахьлу сунна болуш де. Хьадис, аят марка къобал ца деш. ИжмаӀ деш нах мара къобал ца деш, латташ ма бий иштта. Иштта цара де, дӀахьехаш ма дий иза дин. Беркат аца маьждигаш чуьра дин дуьйцу метташкара хьадолуш ду, Ӏеламчу нахера хьадолуш ду беркат тахана. Тахана дукха хӀума хийцаделла, нохчийн къам а тахана гӀорасиз ду ма-дарра дийцича. ТӀамо Ӏевшина, тӀамо вахтаӀийна, тахана нохчех ма кхаьрда гӀалгӀай, гӀалгӀайчох тахана митингаш эша а еш, и митинг муха хинехь, цхьа диканиг лууш арабевлла нах шайн кхетамашций. Тахана оцу кӀелйисна и митингаш тахана. Тахана кӀелйисначу хенахь ма кхаьрда боху аса. Селхана цхьа дуьйцучу хенахь, аша ма дийца цхьа ала йиш яра, тахана кӀелбисначу хенахь ма кхаьрда. Так, цул совнаха цига дӀабугуш бу кегий нах. Царах къахета бусулба нах бу. Бусулба нах бу, мишта бес дилен гӀалат ваьлла ву, например. Тахана, да, ца вахаш, ца веш меттиге дӀа а бахана, бакъ вайна, бусулба вежарий, бусулба, царах къахета вай. Ма гӀо яхаш, дӀабаха пуш, бахари. ДӀабахана, тахана зударий, бераш, йийсарехь бу, йийсарехь бу, йийсарехь бу, йийсар сийсазло ю. Всё равно цхьа гӀо де деш, гӀо де гӀерташ. Дела вайн царна дог ца лазахь бусулба. Вай хӀу дийр дара ца ховш, Дела хӀунца хӀу дийр цаьрга, даггара. Муха боху. ХӀа, иш гича де, къахеташ дахаш ду-кх вай. Тахана иштта де, намного меньшем плане ошибиться даьтта, масала, хьайн нехи бахарх гӀалгӀачу, масала. Ваха, ваха, иза дӀавигар ду. Ой, ца нах де, раьза волуш, Дела ма дика болу бу, ца набахь кхача яр ду. Къамел деш ма чи, хьарам ма дийца. Цул совнаха де, цига вообще ца митинге ца баха, просто де, мимо дӀавогӀуш, хьавогӀуш, ховш ца ховш, ца аьлла, дӀабугуш дукха нах бу. Царна хӀун ду вай, масала? Ду иштта, тӀаккха, гой, цига тахана хӀинца российский Ӏедал, вот, и цхьа момент тоже хьуна хӀинца цига бехкаш дохучара, вай, тахана Шамилин цунна бехк баккха меттиг бу аьлла ца хета, хӀунда аьлча тахана республика даим Россия чу хилла а хилча. Кхуза Европе митингаш йолуш, цига российский байракхаш ца хӀиттина, цу тӀера стаг ца хӀиттина, гӀалгӀай байракхаш яра цига лаьтташ. Со цигара дӀавор вара. ЦӀахь российский байракхаш хир ю, хӀунда аьлча даим субъект кхуллушехь, как субъект Российской Федерации кхоьллина ю Ингушская Республика. Цига цу наха буьйр бехк бац. Дика ваха де дара вай, цхьа республика сохранить дина, вай цхьанний бертахь цхьа маьрша пачхьалкх кхоьллина, цхьа бусулба пачхьалкх долуш вай, бусулба дин чӀагӀдеш вай махкахой хилла делахь, вай дийцира хӀун бахьанаш дара Ингушская республика яла. Оцу коммунисташ лелийна йолу национальная политика тола а тоьхна, элите кхетамашкахь и кхетам тола а тоьлла, и цхьа шен Дала яздина йолу неизбежный къадарца хилла ю иза доху хета. Ну, вай хӀинца тахана вайх жоьпалла ма дуй. Вайн тӀебогӀуш берш, шуна дуй, мелла жоьпалла, вай хӀун ваӀда дилла ду царна, уьш цу тӀера дӀагӀур болуш. Вайх тахана жоьпалла ду вай. Цундела тӀейогӀу замана вай барт хир болуш, цхьаъ хир болуш, тахана хӀара дерг дуй, и до конца дохо деза, или къуртӀа деза боху къамел вай юкъана дӀадаккха деза. Цхьаммо а къуртӀа ца деза, ша таг нисвеллачул тӀаьхьа Делахь, бусалба стага дийр долуш ду кху, валла, хӀара хӀокху тӀехь тхо халат ма хилла, хӀокху тӀехь къинтӀера долу, и тхан дайшкара хӀара нийса ма ца даьлла, уьш динехь хилла дика ма дара, уьш дин долчу агӀор хилла дика ма дара аьлла, нохчийн агӀор хуьлийла, гӀалгӀайн агӀор, и хӀума ша дӀанислур ду, ну, вай тагана сица дагаца меттиг тӀехь паргӀат. Иза ду-кх иза тахана, до того де ваша кхеташ дац вай, кхета. Даже маслахьате аьлла до дош а тахана харц а кхетадой, иза ду-кх вай некъ. А тахана просто вайга дита-дита, тахана нохчий, гӀалгӀай, вай общий дуккха проблемаш ю вай. Оха аренца хӀета еш, оха дуккха хила. Общий. Къаьстина дуккха ю ажни. Вайн юкъе болу цакхетам шадерг и политика бахьанехь хилла бу, и политикица дӀабер бу уьш. Тахана Ӏакъидас догӀу, ца догӀуш ду. Хьан, например, суна цхьа саг бӀаьргавина вац, гӀалгӀаш деча ду кхойда. Ас къамел дечаца, иза юьйцуш ю, иза актуально поднос, пищу. Цунна реза болуш. Иза хьахь дича. Валла, иза хьахь дича дина. Вообще, или дина, и вообще, и дара аьлла, я ховш хила вац. Валла, цунна тоьшам ма ду са. Сан именно и хӀума дуьйцу, контактам сан даим хилла гӀалгӀашна. Именно и вопрос дуьйцуш ма дац, хьалха вай республика йоьхначул тӀаьхьа начале 90-х цхьа къамелаш кхин ма дарий вай, цхьа дуьненан къамелаш дара. Ну, хӀинца аса жайна а язйина 2000, именно иштта цхьа в таком расширенном формате сан гӀалгӀаш дийца меттиг бел бацара, иза отдельно цхьа сан нислора вевзаш. ХӀинца и хьахийча, валла, суна хьагинарг ду, кхуза дукха ма бу, цхьана ден дезаш хӀума дац иза. Да, да. Хасийча хӀума дац иза. Или де вообще царна иза хан тӀе вообще е ца ховш е ца ховш бу, Абадиевс дийцинарг ца ховш бу, Абадиев дийцина аьлча цец болуш бу, тӀаккха и ца ховш бу, хӀинца вай дуьйцург хӀун ду, хӀара хӀума хьалийдеш болу ас, нохчаш бац, хӀума чӀогӀа осторожно. Тахана вай, тем более, если вай дукхох хилча, вай цхьа доккхох да, вайн юкъахь хилча, вай бина болу некъ гӀалгӀашчул маршонан новкъахь кхин беха а хилча, то есть политический проект, кхетам сов хила безаш хуьлу вай Далла гергахь, и кхетам сов хилча, цхьа жима хӀума дац вайна, цхьа жима сов хӀума аьллехь, оцу Абадиевс. Цхьа таг ву шен нехан, цхьа нах бу цунна, цхьа агӀор боьрза бу иза, нисдийр ду. ХӀинца метта вовшахкхаьчча цӀечош ма баху, шайн хьайн нах хир бу, хьан йовло вуй, йовло бу, дика нах бу, Ӏелам нах бу, хьо ваьллера аьлла, йовло тӀе сийчу а буьйгур бац, делахь, хьо шен нах сацо везахь, сацвийр ву, тӀечӀагӀо везахь, тӀечӀагӀвийр ву. Къамел дира цаьрца дохна. И санна долу хӀума, вай цхьа жима собаре хилча, хӀумаша дӀанислур даха, ну, уггар хьалха оьшуш дерг хӀун ду, иштта цхьаьна ваховшар ду. Да, иза ду важно, иза важно. Иш гена хилча дуьйцу и хабарш. Иза Абадиев ша волчуьнга, Азамат Арзанакаев, шеца накъостий бахаш, веана вахийна, цо дина къамел дерг ма доху, кхин къамел ма дарий цо дийцинарг. Дика къамел дара цо цига дийцинарг. Вай цхьа нах ду. Даже иза Абадиевс бахара цига, вай цхьа нах ду, вай цхьа къам ду. Хьо туркош юкъе масийтта къам ду хьалха хилла, хӀинца цхьа къам хила дӀахӀоьттина уьш. Масалш дала дора цо диканаш ду. ТӀаккха на самом деле, ахь диканиг ца хууш цхьа да а вац. Вониг вон дуй ца хууш, диканиг дика дуй ца хууш цхьа да а вац. Амма шена веш, шен шайтӀано кего. Оха конкретно, оха. Аза Джамбулат, аза оха массанена предложение. Конкретно предложение. Любой шан еша меттиге, Страсбург хилла, Австрия, Вена хилла, любой шан еша меттиге. Ваша кхета ду вай. Любой ца круглый столе, да, лац мел, безам мел бохуш вар ви, заявка хьае, координаты жуьтиг ю шан эрга дик. Заявка хьае, суна иштта цига дакъалаца безам бара аьлла. Ваша кхета, ахайна, ерриге вайн юкъе латташ йолу темаш обсудить дан ду вай. Но обсудить дан иштта гӀуллакх леладеш, хаза нормально де. ГӀиллакхехь. ГӀиллакхехь дан ду вай. А де цу Facebook баганаш ца яш. Со а де тӀехь вол. Суна, может быть, не может быть, аз ду дуккха де. Ца догӀуш язъяр ца Facebook. Суна кӀантера долу. Ай, ца Facebook язъеш ду, хьама, цунах пайда хан хилац. Конкретно ахайн къамел. Ца дича. Ахнел пайда хуьлу цунах. Хьажал ахь, иш ях, иштта, аз иштта, аз иштта аргумент хьан дахьа а долу деш, яздер де, ах де, с ошибками хуьлу цига яздер де, ах де, фу, хуьлу цуьнан, нийса кхеташ хуьлу. Я на эмоциях. Я на эмоциях хуьлу. Цхьа хьавол цхьа дагах кхета хьуна. Хьайн эмоцеш хьалйо, юха дог дохко волу хьо, Дела, хӀух доцуш элира аса. Цундела вӀашагӀкхета къамел де деза. А иштта, и самое главное дара, фа тахана Европе вай дагӀаш дарий, нагахь санна вай кхидӀа цхьа нормально адамаш хила вай дӀадахана нагахь санна безам бале, ахайн пазнё барта баь, ер да, ер дӀадахкан аьлча, Европе нагахь санна вай ахайша, вай аса хӀама дӀа ца дерзи, тахана вай дуккха а ден волчу ду, кӀелдиса латташ да аша. КӀелдиса латташ да аша, тахана иза бахьана долуш. Ай, хьарам да иза уже ден, просто эхь да иза, иза хӀама бахьана долуш, да, цӀагӀа ден, цхьа границ определить даьтта, и бахьана долуш, вай оза иш къамелаш деш, иш довнаш дохуш, иш цхьано митинг ю, из митинге чу чӀа ряз бац, вахниг, ца вахниг, берриг нуш смешать вай, верриг смешать вай, бехки обвинять веш, бехк веш. А кхы цхьа хӀама да, цу Фейсбукаш, например, доллар фат, хӀанз суна тӀе нисбелча цхьаъ, масала, дӀаволу, цаьрга хӀан аьнна дац цхьа, вукхунна хӀан аьнна дац цхьа, вай, суна иш вообще бовзаш бац. Я ас сай позици дӀахайдар. Со цхьа гергара стаг вара. Дуьххьара тӀом болчу хенахь, со цхьана хӀара лаьмнашкара иштта цхьа къайлакъулла цӀа вогӀу, цӀахь лийча, са даьӀа хӀама вогӀура. Хьан чу вогӀу, Джовхар сар хӀунда аьлли, Басаев важа хӀунда аьлли, кхычо Зелимхан сиун, как будто соьга кхоччуш веш волуш санна, полный соьгара за всю Ичкерию. Из дохкуш, да. Со цу митинге организатор вацар ден. Я ден, из границ Ӏийлар вацар ден. Я вообще из границ хьагӀ, я из вообще из границ йийца ден, сторонник вацар вообще. Из вообще кхийса ден, вообще цу хӀуман дуьхьал воккха. Но тахана ханнар хан цхьа вац реза ца договорен вуй, я гӀалгӀа, я гӀалгӀа, нохчи, я гӀалгӀа. ДӀадитиш, тахана вай хатта ца вач, да ма дини ца. Да, да. Тахана вайн дешке барт ла веш хьалистиш. Из яккха, цу митинге аьннар из дакъ. Тахана просто ахайн цига цӀагӀа бараш бий, цӀагӀа да. Ахайн бахкина дийша нах цхьан хаялча, ца аьтту баьлча. Хаза ахайна, цара къоста да из вопрос. ХӀанз вай мел чӀогӀа де вай тӀом бой, вай тха да, тха дац, эр иштта деза, иштта деза, вай мел чӀогӀа дуци де. Ца аьрло, а хьакха границ бакъ хӀугяц. Яц, из дӀадаьлла дона. Хабара дехилча ладо дом ца дона, а деза уж. Беркат. Амин, Дала. ТӀебо мархи бутта Дала беркате бойту массо бусурнана. ТӀаккха вайн юкъе, вай къоман юкъе къаьстина барт хуьлуш. Амин. ХӀара дижа а дуьш, тӀаккха вай вовшех барт хилчул тӀаьхьа вовшех чӀогӀа накъостий хуьлуш, аренца, цхьа а хӀуманаш Дала беркате йойту, вай тӀейогӀу зама мархи бутта къаьстина барт. ХӀара Шамил, доттагӀа аьлча цхьа гена долу, вай доттагӀалхой шина юххе лелаш ду, хӀара сан ваша ву. Делан шохуна, цхьа Шамил гучуваьлли, нохчийн юкъе дагарлош ца хилли, и хӀумаш ма дийцахьара, аша сан вевзачаьрга бац, дуьйцуш вуьшта массо нахана сацалур бац. Со вевзаш, иштта вай накъостий бевзачаьрга дӀабац. Шамил цхьа шалхо йолуш стаг вац, цӀена бусалба дог долуш стаг ву. Цунна са а тӀеболу вай юххе накъостий дан тоьшалла а ду. Цхьа гуча а ца ваьлла, цхьа лицемерие а яц. Шен оьгӀазваханчохь галваьлла дош аьллехь, цкъа а и со дохко ваьлла аьлла эхь хетар долуш стаг вац. Я суна хӀун яздина цхьа, я суна цхьа а хӀун галдаьлла хӀума хуьттаре кхо йийр яций, бусалба стагана хуьттаре йийр яций, халахетар дийр даций хаьа суна Шамил. Цундела, вежарий, сан шуьга дехар дара иштта цхьа сихло, мах кхадо ма гӀерта, хьаша дохна, Шамил бехкаш баха ма гӀерта. Цхьа ца товш хӀума далахь, аша тахана хӀокху стагана верас хӀотта, со вукхуза басла дохна. Валлахи, аша соьга хьаалахьара, со ладугӀуш ма вуй, ладугӀу ду аьлла ма хета суна дохна, хӀунда аьлча. Иштта да мукъалахь, со хӀокхунна а ма ву, соьга ма ву, хабар хьатоьхча ду, делахь жамӀ ду аьлла. Соьга дан ницкъ кхочуш ду дохна. ЦӀера масала хуьлий, кхузара гӀалаш, хӀара бара, важа бара аьлла. Тахана сан мел ницкъ кхочу, цунна хаьа, ну, сан ницкъ кхочуш хетара, цу ман орца вала, накъост, кийча со ву, да мукъалахь. Ваша долуш ду, ваша долуш ду, эш ма долу, алхьамдулиллах. Амин. Укх шин шера хазне ваш, цхьана болх беш дац, хаза да, дӀадохуш ма дий вай да. Суна оьцучу хана, суна аьлча ден, гӀалгӀашца оьцучу хана, хьан волуш ву хов суна. Хьайн гонда латташ бу, накъостий болу хов суна, валлахи. Цу гӀалгӀашца хьайна, хьайна хӀума хиний йон, цу студентчо йина йон митинг чу йинчул тӀаьхьа, цу кегийчу наной тӀаьхьа, телефон шен. Ницкъ кхоччуш дӀа а весна тӀаьхьа, кхин доккха дерг вай, далуш дерг дона, вай бусалба мел ду, вай декхар ду кхуза, вай. Иза ду кхо яха тахана, иза дерриг саца сацдей, хаза ден вӀаши ден, цхьана барт бай дӀадахийта яха. Дала раьза хуьлда ладогӀарна. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين.